Om Swastiastu semeton. Sebelum kita menuju video yang utamanya, seperti biasa kita tampilkan dulu video-video pendukungnya. Dan ini masih tampilan rumah pohon Nusa Penida. Ya, sekian dulu video pendukungnya, dan sekarang kita eksekusi video utamanya. Selamat menyaksikan. Melahang déwa minakadi Aji Diah Anjani. Nang indayang melahang I Déwa ngayunin parilaksanan I Déwa. Raga tan pakanti. I Déwa lantas madéwék luh padidi dini sing dadi ada né bakal ngawirangang déwék I Déwa. Tengah alas maduragama. Tur maning buka jani ada lantas I Déwa di tengah wanané né maduragama nyentuh ati. Yén pacang manulungin. Nang indayang lantas kayun, kayun. Nyén ké bakal mapawirangan, nyén bakal nulungin anggan i déwa. Diastun adi jerat jerit. Diastun kényén i déwa dini jerit-jerit katulung-tulung di tengah alas. Ibu jogdan séna manulung. Dingeh lantas munyin i déwané ban i beburung, pamekas orang beli pamalu ia i bojog. Sing ia bakal gantas nulungin i déwa adi. Becik adiné manyerah. Yén dadi pangitih beli tekénang i déwa, lasan sané jani nyerahang déwék i déwa tekénang beli. Bareng beli nemu karmi. Lan dini di tengah alasé adi, beli kelawan i déwa mamadu tresna, nemuang né madan karmané dini di tengah alasé. Adi ayu dadi nampik bagia. Da pesan, i déwa bakal nampokang pitresnan beliné. Apa buin lantas sida ngametuang né madan liang, ngametuang né madan bagia kéto adi. Liu baja ning dodang. Adi Diah Anggreni, né jani satuang beli malu tekénang i déwa. Dadi liu, naké bajang nyentuh adi. Ngedotang buka déwék beliné né madan Sang Arjuna nyentuh adi. Bilih aduh masa sangit. Ia tebilih-bilih naké bajang ento kanti masesangit déwék ia. Malar nawang Sang Arjuna. Naké bajang ento meled dadi nawang, kénkén rupan iané I Arjuna. Kéto nyentuh ati. Ané kasup mangagungin. Nyén kéné sing nawang di pantarané Astinapura malu satua neked ka panepi siring jagaté. Makejang dadi ia nawang I Arjuna né kasup ngegawokin buat kawiryan muang apekik nyadi. Uling malu kayang jani. Adi Diah Anggreni, beli sing ja nyumbungang déwék nyentuh adi. Uling ngeni nyentuh satuané. Neké bajang kanti ké ia masesane. Pang sida ja nepukin, pang sida ja nawang madan Sang Arjuna. Mirib adi warang. Yén tebuka akéto satuan beliné tekénang Déwa. Nah, mirib I Déwa sing ja pracaya tekén raos beliné buka jani. Wiréh tondén ngrasayang. Apa ké mawinan ati? Mapan I Déwa kondén sida ngrasayang buat kawibawan iané I Arjuna nyegati. Yaning suba nawang wukti. Nang tegarang lasang yén I Déwa, yén disubané yén I Déwa prasida nyihnayang nawang buktiné di kalaning matemu kalawan Déwi. Natan surud adi pacang ketagihan. Dadi ké sing jemmet. No, lawe. Lawe. Bakal dot ngrasayang. Nih, buin bakal. Udah deh, Len. Ngrasayang demen ketemu lawan.